UPO, czyli Urzędowe Poświadczenie Odbioru dla dokumentów wyeksportowanych do KSEF, jest potwierdzeniem skutecznego przyjęcia i zweryfikowania pliku z fakturą przez KSEF. Bez UPO faktura wysłana do KSEF może być uznana za prawnie nieskuteczną. Po eksporcie faktur z ILUO do KSEF w szczegółach dokumentu zostaje zapisana data blokady dokumentu, numer KSEF i numer UPO. UPO może być pobierane automatycznie według harmonogramu lub manualnie. Aby pobrać UPO manualnie, należy kliknąć w ikonę KSEF, następnie z operacji manualnych wybrać pobieranie UPO. Wówczas pobrane zostaną UPO dla wszystkich dokumentów wyeksportowanych do KSEF według konfiguracji lub pobieranie UPO wybranych faktur. Wówczas z listy należy wybrać konkretne dokumenty. UPO zostanie zapisane w szczegółach dokumentu.